Añárar ehón tura gori manúic asé de, inore basai no farir, inore basa foribo, inore basaibolla safe zone ehón beci zorurot en hoiyore tuáñra beggune demand goriba buli aca gorir. Hás gori zaiyore kettali goriyore dase, kessú kemit asé Shamshad, dase RRC dase dalali goribolla zaiyore zodi Diba visit aiyér. Daktor Muhammad Yunus adde UN or Chief Antonio Guterres. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ramadan Mubarak. Tóile aijja dase hás gori, añí dase ekkán beci important dase news onorare dibolla buli házir óiyi. Tóile Bangladecor mazé ziba United Nation or Secretary General Mister dase Antonio Guterres, iba 4 dinor soforot Bangladecot aiccé de ére. Tóile aijja zettót foóñiccé goi, tóile iba hailla refugee camp or mazé visit goribo, visit goribo de UN or kessú office ókkol dase, UN or office ókkolot zaibo, bade dase learning center asé, Watch Tower asé, tóile aró oinno oinno NGO dase, yá ókkolor mazé iba zaibo. Ére bútore foila cúrur mazé aiyér de hailla binna 9 baze. Binna 9 baze Bangladecor Foreign Minister Touhid Hasan oddo ar Rohingyar dase ziba niki Doktor Yunusor dase special ziba Doktor Khalilur Rahman refugee lla buli diye, Rohingya refugee lla, tóile iba Touhid Hasan oddo Doktor Khalilur Rahman binna 9 baze Antonio Guterres loiyore, tóile Dhaka dase iba ze hotelot roiye, hotelor mazé tara dol óibo, hotá hoibo, Rohingyar issue r uore tara dase discussion goribo lamba. 1 gonta discussion gori bade iba Doktor Muhammad Yunusor loi dol óibolla, Doktor Muhammad Yunusor ziyán basbobon asé, yíanor mazé 10 baze foóñsibo. Tóile 10 baze Doktor Muhammad Yunus loiyore alap goribo, hotábattára hoibo Dhakar mazé, hoiyore baze iba baáttuare Bangladesh bimanor ekkán flight loiyore Haccó Bazar foóñsibo. Óito fare dinor 11ta bazibo, noóile 12ta bazibo, ettunot foóñsibo, kintu refugee camp ot foóñsite noóile zuhurottu óibo. Tóile zuhurottu lotiyore asorottú fán iba dase diyan tinnan dase zagar mazé Rohingyar maincór loi dol óibo. Rohingyar murubbi ókkol, imam ókkol oddo dase mazi, baze endilla aró dase manúic ókkol loiyore hotábattára hoibo. Tóile hás gori zeddúr niki zani faijjí añárar dase, kessú manúic dase ibar loiyore dol óibo, dola óibo VIP. Tóile taráttu fúnibo hotábattára ókkol. Tóile yar baze dase asorottú mazé dase Bangladecor ziba niki e dase prodhan upodeshta, chief advisor, Doktor Muhammad Yunus iba dase helicopter loiyore dase refugee camp or mazé foóñsibo. Tó foóñsi baze dase tara ziba iftaror ayojon goijje, iftaror dase uggwá program goijje, ibar mazé VIP sára yó ene camp or ordinary manúic ókkol, tokoriban lakkani manúic dase zoma óibo, tarare token ticket diyore tarare dase already manúic ókkol dase sai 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 camp ottu token diyé, tara ticket diyé, tarare dase camp in-charge ókkole siyai siyé. Héndilla manúic ókkol tara zaibo. Tóile añárattu foila cúrur mazé safe zone hoódde yián beci important. Iba Doktor Muhammad Yunus, Doktor Muhammad Yunus loiyore maincé hotá hoibar chance hom faibo, lekin UN or Secretary General loiyore hotá hoibar chance faibo. Iba duwa tinna dase refugee ókkolor dase leader ókkol loi dol óibo man hoiye. Dui tin group loiyore. Tokoriban ek group, dui group óito fare, youth group óito fare, mazi group, hondilla imam group, endilla group ókkol loiyóre hotá hoibo hoiyé, tin group. Tóile ehón Doktor Muhammod Yunus zaibo de azinna. Tóile ibá zour toloti zaiyóre ibáye de asé, zin ham ókkol asé, inore de asé furaibo. Tóile étalla bóli beggúnottú de asé, ek lombor mazé safe zone beci añáráttu zorurot. Tóile safe zone olla añáráttu dabi gorá foribó, demand gorá foribó. Zedún Rohingya ókkol asó, maa boináin asó. Tóile añárar de asé safety of the security Arkanor zobinor mazé añárar ziyán woton, yíanor mazé añárar full plus citizenship loiyóre añárar de asé safety and security loiyóre añárar de asé nizor dignity loiyóre añárar de asé uggúa peace loving hísabe de asé peaceful repatriations. Tóile añára wapesilla Bormat. Añáráre full plus citizenship, añáráre safe zone. Kiyólla añáráre ehón safe zone sára añáráre honó háin nái. Añí aró clear goríbolla saidde ki bóli hoilé, zetukkún mazi zo, mastor zo, organization zo, zibá zaiba zo, tuáñra dolot dóile, añáráttu hánattún aró, añáráttu nizor woton beci zorurot. Tóile hána hoilé hána faiba, hána beggúne dibo. Hána don dhoóñr ham noó, yián ekká insaniyoti ham, humanityr ham. Tóile nizor woton hoódde yián beci important. Nizor woton, nizor zobin, nizor de asé gór biça, nizor de asé yá dec sára baáre rasta rasta gúrattún aró hána rasta rasta gúri gúriyóre duniyaiye tuáñráre zindigi bór hábaibo, kintu yián honó permanent solution noó. Permanent solution óilde nizor woton, nizor meçi. Ze meçi 2017 mazé Rohingyattu hárai felaiyó, meçi yíanoré wapes olla. Tuáñra beggúne zentú faro untú kucíc goró. UN oré faro, Doktor Muhammod Yunus oré faro. Tuáñra direct hoó de ki, añáráre safe zone do, añáráre, yó añáráre target gorér, añáráre Borma military target gorér, beggúne genocide gorér, añárar de asé honó háin nái. Añárar ehón tura gori manúic asé de, inoré basai no farir, inoré basa foribó, inoré basaibolla safe zone ehón beci zorurot en hoiyóre tuáñra beggúne demand goríba bóli acá gorír. Hás gorí, zaiyóre, kettali goríyóre de asé, kessú kemit asé, Shamshad de asé, RRC de asé, dalali goríbolla zaiyóre zodi tuáñra koumor main chance ore zodi tuáñra luksani goró de óile koumor de asé goddar boniba, iba zibo iba. Iín óilde Rohingya koumolla ekkán chance, Rohingya koume tarár loiyóre beci dhoóñr high level maincór loiyóre dol ói fare de chance, iín barbar no óiye, tóile yián chance ore no hárafon. Dail tailor hotá hoóattún aró safe zone or hotá hoibálla bóli beggúnore de asé request gorír, tuáñra camp or mazé banner dóriba, safe zone do añáráre en hoiyóre, añáráre ration do hoiyóre no hoiyó. Ration automatic dibo, ration or kintu tuáñra NGO ókkole tará lorai gorér. NGO ókkole zetará ration dóiya asé tará gorér. Tuáñra ration relief or hotá tuáñrattu hoó no foribó. Tuáñrattu hoó foredde nizor wotonor hotá, zobinor hotá hoó foredde, right or hotá hoó foredde. Hána no, hána no háile manúic base. Hána loiyóre tuáñrar solution no, hána loiyóre tuáñrar honó ekkán iya no goré. Ek nombor lagedde añárattu nizor woton, zobin, meçi, right, citizenship right, Arkanor zobin ziyán hári giyé goi, yíanoré lagedde, yíanor hotá hoibá de tuáñra.